Tere! Mina olen Anneli siit Lilleoru aiast ja Aia Akadeemiast. Ja mina olen ka üks elulille aednikest. Ja mina tahaks nii väga kõikidele aednikele südamele panna, et vaadata üle need põhimõtted, mille alusel sa oled nagu harjunud oma aias toimetama. Näiteks, kui palju sa muru niidad, kui tihti sa niidad, kas su aias on selliseid niitmata soppe, kus näiteks võiksid siilid elada, kus oleks liigirikkust, et sa ei niida kogu aeg oma taimi maha, et nad ei saagi areneda ja vähehaaval surevad välja. Ja et sa ei mürgitaks neid taimi, mida sa ei taha oma aeda, või lilli ja võibolla margareetasid. Et sa ei kasutaks oma aias neid hulle mürke, mis tegelikult tapavad nii palju rohkem kui öeldud seal nii-öelda selle purgi peal, kus sa seda keemiat välja võtad. Ja üldse vaadata, võibolla panna oma aeda juurde lindude pesakast, toita oma lindusid talvel, multsida oma peenraid, tuua köögiviljaaeda, lilli, ürte. Et nii tahaks südamele panna seda kõigile, et ikkagi me saaksime säilitada seda Eestimaa looduse rikkust ja ilu ja aidata omalt poolt, kas või oma väikesel maalapil, oma väikeses aias sellele kaasa. Ja kui sa ei tea võibolla kõiki neid põhimõtteid ja kuidas oma aias võibolla toitu kasvatada, lilli kasvatada, siis meil on Aia Akadeemiate sari ja nüüd sel pühapäeval on tulemas järgmine Aia Akadeemia, kus ma tutvustan permakultuuri põhimõtteid nendest taimedest, keda ja mismoodi siis kõrvuti kasvama panna, kes oma vahel sobivad, siis seltsilistaimed. Ja ka peenarde multsimisest, võibolla õunapuude ja marjapuude aluste multsimisest. Et räägime ja vaatame ringi ja kogeme seda põnevat kõike siin Lilleoru aias, mis me siin teinud oleme, millega me eksperimenteerime. Tule kindlasti külla või tule Aia Akadeemiasse kas sel pühapäeval või siis hiljem juunis, augustis.